Sælveriði, Ívar hér, velkomin í Flugursmiðjuna. Í kvöld ætla ég að nýta laxaflugu sem að heitir hvorki meira minna en Black and Blue og það var beðið þessa flugu núna bara fyrir, þetta er svona 2 dögum, 3 dögum síðan og við verðum náttúrulega sjálfsögðu að reyna að verða við öllum fyrirspurnum, hvort sem það sé samdægurs eða eftir viku. Það er að reyna við innan handar við alla. Við notum sem sé Uni, við reyndar notum 12.0 þráði þessa af því að hún er aðeins minna sig og við erum að nota Arex sem sé númer 8 sem er sem sé standard double Arex, góði krókar. Og svo erum við að nota Uni sem sé silfur eða gull. Þetta er gull sem við notum í þessa og við byrjum á því að græja broddinn á fluguna en broddurinn á þessari flugu er úr ávölu gulli því sem við erum að festa hérna niður. Það er bara hér akkurat, svo kemur broddurinn hérna niður. Svona, já. Svo fáum við þetta eitt hérna. Grípa þetta með tvinnanum hérna. Og þessi fluga á að vera góð í svona björtu veðri sem að telst nú yfirleitt ekki sérstaklega gott veður í laxveiði að sé of bjart eða of mikil lygna en þessi á að vera góð í það. Að minnsta kosti það sem ég hef heyrt og reynt sjálfur og svo það sem stendur í bókinni. Stélið á þessari flugu, það er úr sem sé gullfasana, það er sem sé hausfjöðurinn, þessi gula fjöður hérna. Þið sjáu þetta er gullfasani, þetta minnir dálítið á manni í Bandaríkjunum sem var að tapa þar frambóðið sínu fyrir kosninga til forseta Bandaríkjanna, en það er annað mál. Svo á festu við sem sé frambjóðandann hérna niður og þetta má standa svona aðeins aftur fyrir bauginn, svona, ekki mikið lengra en þetta. Svo festist frambjóðandinn bara hérna niður og við klippum hann hérna í sundur. Og það er hann úr sögunni. Því næst þá kemur á þetta ávallt-silfur sem er sem sé Uni ávallt-silfur, ekki ávallt segi flatt-silfur, afsakið mig. Og flata-silfrið er búkurinn á flugunni en vöfin eða ribbið svo kallaða, það er áfram ávallt gull og restina af því sem ég sýndi ykkur áðan. Þannig við byrjum á því að festa niður gullið og festum það hérna mín megin svona, þannig að fara eins lítið fyrir því og hægt er. Svo festum við niður silfrið og þetta er svona silfur sem er sem sé með silfri öðrum megin og gulli hinum megin og ef við ætlum að láta silfrið snúa upp og hafa silfurbók á henni, þá snúum við gullinu upp þegar við festum þetta niður og svo snúum við við. Það er að segja, það er gull öðrum megin, silfur hinum megin. Nú snýr gullið þetta upp að mér og ég er að horfa á það, þið sjáu það ekki. En svo þegar við formum búkinn þá tökum við þetta þannig að silfrið snúi út. Svona. Þá er þetta komið og læsum við þetta niður með tvinnanum. Nú eftir dugir örugglega í aðra svona flugu og þá kemur ávala gullið yfir silfrið. Svona. Festum við því niður.
og þá getum við farið að huga að vængnum og svo kraganum. Vængurinn á þessa flugu svartur íkornið sem við erum með hérna og sem sé svona venjart íkorni. Og við byrjum á því að sem sé festa vænginn niður. Svo kemur kraginn þar fyrir framan. Hún verður fallegri þannig. Þá höfum við íkornan hérna. Tökum þessi undirhárin úr honum alveg. Og við ætlum að reyna að hafa þetta ekki of mikið dressað. Þannig við höfum stuttan væng á henni, eða frekar stuttan svona. Og svo höfum við kragan fyrir framan. Og þetta aðeins að snirta vænginn hérna til að framan. Bara fínt með hnífinn og nýta til þess að taka þarna brot og millimetr. Þetta bara smánaði sem í mér. Ég verið að fara að rosalega varlega. Ég ætlaði að fara að vera með hnífa eða rakvélablöð í hnýtingunum. En þá bara kraginn eftir og við erum að nota svona bláar fjaðrir í hann. Og kraginn hérna úr svona einn eða þessum fjaðrum. Og það þarf að fara varlega þegar við festum hann niður vegna þess að þetta eru frekar litlar fjaðrir og frekar veikar fjaðrir. Þannig við erum að festa þetta niður sem sé svona. Ekki meira en þetta. Svo þarf að klippa þetta til hérna. Og klippa þetta til svona. Og takið eftir því að ég vef tvinnunum alveg hérna aftur, svona. Svo kemur kraginn í rauninni, þú vefur kraganum fram og festir það niður og býr til smá haus á hana þar. Ég myndi mæla sterklega með því að menn noti fjaðurklemmu í þetta, sem við ætlum að gera. Og þetta getur verið svona dálítið nákvæmnisverk. Fyrir með tvinnan hérna fram á. Og þegar við setjum fjöður niður svona, ég get farið ef þið viljið, bara sendið mér línu, farið í gegnum hvernig við vinnum með svona kraga, hvað ber að varast og hvað verður að hafa í huga þegar við unnið með hérna kraga. En þið sjáu að ég greiði fanirnar í þessa átt, það að segja í þessa átt. Það alveg ástæði fyrir því. Svona. Þá þetta bara komið. Nema, við erum að læsa þessu og nú meðum við passa okkur að sleppa þessu ekki. Þetta eina sem heldur vafningnum. Það heldur að bæta hérna 1 til 2 við. Svo lögum við þetta á eftir. Þá byrjum við að taka stilkinn hérna af fjöðrinni sjálfri. Svona. Svo sjáum við, ég klippti nú í eitthvað hérna aðeins. En svo tökum við fanirnar á fjöðrinni, allar svona aftur á bak. Og vefjum þessu svona. Og búin til kragan, sjáu þið. Þá kemur kraginn svona yfir vænginn og verður passlegur. Hann ekki of langur. Við notum við frekar litla fjöður í þetta. Svo þetta snirta þetta svona alveg míkró snirta þetta frá til. Þess að það verður eitthvað óþekk. Svona, og þá ég bara hann sáttur við þessa Black and Blue. Þá bara búum við til hausinn á hana hérna. Svona. Og þetta Black and Blue á að veiða gríðarlega vel í bjartviðri sem nú erfitt í laxinum oft. Og við græjum á þetta 1 stykki haus. Hnút. Svona. Og svo ekkert annað að gera nema að lakka þetta. Þetta verður alltaf eins og ég segi, þegar þú setur kraga svona með fjöður, þetta erfiðara heldur en að setja bara skegg niður á hana. En þetta sumum finnst þetta eiginlega ómissandi og þetta kallað hakl.
meðan skeggið bara miklu einfaldara aðgerð. En það virkar alveg eins og við segjum að gera skegg á þetta. Þetta bara í bókinni hérna og ég bara sýna ykkur líka aðferðina við hvernig við þarf að vinna með fjöðrina sjálfa og hvað ber að hafa í huga. Svo lökkum við bara yfir þetta og meðan við græfum það þá ætla ég bara að segja takk kærlega fyrir áhorfið. Þegar ég deila rásinni, gerast áskrifendur og peppa að halda áfram að horfa. Það komin yfir 10.000 áhorf á innan mánuði sem alveg frábært. Og já, ég segi bara takk kærlega fyrir áhorf. Við sjáum þess og kátt í næsta vídeo.